Ur iwata ara ad iḥbes unaḍeḥ. Yerna kemmini, yessulef fell-am ad teqqimeḍ d aqerru. Observez bien le ballet de ces points rouges, saison après saison. Dès que nous obtenons la soumission d'une tribu, une autre nous fait défection. Depuis la mort de Boubarla, nous avons profité d'une trêve relative pour reposer notre armée et resserrer les liens avec vous, Bachara Si El Djoudi. Au-delà de ces tribus irréductibles, il faudra également s'attaquer à la néfaste influence d'une femme, une certaine Lalla Fatma N'Soumer. S teɣzi n leɛmer. Ɛeslama a lalla. Ɛninuc, ddem yiwet si tmusin-agi. Awi-tt s aḥeddad ad yefren. Kečč, awi tagi, ruḥ s Iflisen. Awi-d ayen iwumi tzemreḍ, leslaḥ akked lmuna. S wannect-agi zemreɣ ad d-ɛebbiɣ xemsa iserdiyen. Neɣ ad tbedd akter. Iceggeɛ-it-id Lḥaǧ Ɛmer. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ d Si Ṭaher. Ini-yi-d d acu i yebɣa Si Lḥaǧ Ɛmer. Gma atan di Werǧa, mi d-yuɣal ad s-iniɣ. Ad ifat lḥal. Agraw uɣur yettwanced ad yili azekka deg taddart n Si Lḥaǧ Ɛmer. Imi akka, d uma-twen ad ceggɛeɣ ɣef cira s-yeɣgen. Si Lḥaǧ Ɛmer yettkel aṭas ɣef lḥerma yeddan d gma-m, akken ad ɣ-iɛiwen ad d-nerr wid yebɣan ad wexxren i yimenɣi. Ɛni yella lxuf ad ilal iɣisi d leṣfuf n ṭṭariqa? Ad m-iniɣ tidet a lalla, yella lxuf d ameqqran. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Ssalam a Si Lḥaǧ. Ssalam a Lḥaǧ. Ssalam a Si Lḥaǧ. Ay atmaten, nezmer ad nebdu ameslay. Ass-a taswiɛt teḍyeq fell-aneɣ, yezmer ad aɣ-iffeɣ leɛqel. Ilaq ur tettut ara tikli n lejdud, ɣur-sen awal yesɛa lmizan. Ẓriɣ aṭas seg-neɣ i yebɣan ad yekfu ṭṭrad. Lumeɛna, ala d tikci n mayna i d aɣ-d-yeggran d abrid? Lɛesker n yiɛdawen, simmal ad d-ismiri. Aṭas leɛrac i ifeclen. Rnu teẓẓerb laẓ i d aɣ-d-nnḍen. Istaqef nnefs di tudrin. Ayagi yakk yerẓa-yaɣ ifadden. Alammi neqḍeɛ layas. Ma nerreẓ s aɛdaw, yettma nefka afus deg At Mlikec yakk d At Yenni. Ad ten-ndegger s imi n lmut. Ɣas neḍra-k d bab n wawal iweznen a Si Ṭaher. Lameɛna ass-a, yes-neɣ neɣ bla yes-neɣ, d ayen ibanen, am zal, Leqbayel ttwarnan. A tidet, nefka-d ula. Ur nezmir ara.